Sa ti no ce vuat ro ta na. Su sa ti no, sa ti no fa ta ta de. Nco la nco, nro nro de. Tua ti tia le. No ces tej suam kuj zoo, tej suam tsis zoo li. Tej qhov no ces qhov dhau ces tsis zoo li na. Tej qhov av nyuaj zoo zog ces nplej nyuaj zoo zog, tej qhov av tsis zoo ces nplej tsis zoo li. Tej qhov no ces av nyuaj zoo zog ces nplej zoo zog, tab sis fav tiag, nroj ces loos nkaus hauv na. Fav tas tas li. Cov hmab quas npua no ntau tiag, sib tub sib nyiam li. Qhov no ces fav tas tas li. Qhov no ces thaum ntawd lawv kub zog na, kub zog phav tes na no. Thaum ntawd ces lawv tej no ces tej quav tsev xwb na. Thaum ntawd ces nyob thoob plaws zaj no rau puag tid, rau puag tid zaj tsev teb no, zaj pem qaum kev tsheb puag pem qaum teb pem no na, pem daim teb pem qaum kev pem no na. Qhov no ces nplej tsis zoo li na. Fav tiag tiag tej qhov no, tsis tshua pom nplej yog li lawm. Luaj ces fav tiag tiag li. Ntawm lawv kub zog no nyob no, tsis lawv nqa dej haus ces nqa tom kwj ha tom no, nplej tsis zoo li. Qhov zog tej qhov no ces ua roob pob zeb ces nplej tsis tshua. Cov no cov pob kws thaum ntawd cog nrog cov nplej no, pib txhawv dab. No tuaj deb tso ces tuaj pw tes no do nplej xwb na.